Lawan Cina, Filipina siap kirim kapal militer ke Laut Cina Selatan. Presiden Filipina Rodrigo Duterte mengatakan bahwa dia siap mengirim kapal militer ke Laut Cina Selatan. Tujuannya untuk mengajukan klaim atas sumber daya minyak dan mineral di bagian jalur perairan strategis yang disengketakan. Duterte selama ini dikritik di dalam negeri karena bersikap lunak dengan menolak untuk mendorong Beijing mematuhi putusan arbitrase internasional. Namun, dia sekarang mengatakan ingin meyakinkan rakyatnya bahwa dia akan menegaskan klaim Filipina atas sumber daya seperti minyak dan mineral di Laut Cina Selatan. Saya tidak begitu tertarik sekarang pada memancing. Saya tidak berpikir ada cukup ikan untuk diperdebatkan. Tapi ketika kita mulai menambang, ketika kita mulai mendapat apapun yang ada di perut Laut Cina, minyak kita, pada saat itu saya akan mengirim kapal abu-abu saya ke sana untuk mengajukan klaim, kata Duterte dalam pidato publik Senin malam sebagaimana dikutip Reuters Selasa 20 April 2021. Jika mereka mulai mengebor minyak di sana, saya akan beritahu Cina. Apakah itu bagian dari kesepakatan kita? Jika itu bukan bagian dari kesepakatan kita, saya juga akan mengebor minyak di sana, ujarnya meski menegaskan ingin tetap berteman dengan Beijing. Duterte telah berusaha membangun aliansi dengan Cina karena dijanjikan pinjaman dan investasi miliaran dolar, yang sebagian besar belum terwujud. Sikapnya itu membuat frustasi kaum nasionalis di Filipina. Dia telah berulang kali mengatakan Filipina tidak berdaya untuk menghentikan Cina dan bahwa menantang aktivitasnya dapat menimbulkan risiko perang. Pemimpin Filipina itu mengatakan tidak ada cara bagi Filipina untuk menegakkan tanpa pertumpahan darah keputusan arbitrase tahun 2016 yang mengklarifikasi hak kedaulatan Filipina di zona ekonomi eksklusifnya. Kedutaan Besar Cina di Manila tidak segera menanggapi permintaan komentar terkait pidato Duterte. Filipina telah mengajukan beberapa protes diplomatik terhadap tindakan Cina di Laut Cina Selatan, dengan yang terbaru menuduh tetangga raksasanya itu melakukan penangkapan ikan ilegal dan mengerahkan lebih dari 240 perahu di dalam perairan teritorialnya. Amerika ketahuan buntuti kapal Cina di Laut Cina Selatan. Amerika ketahuan buntuti kapal Cina di Laut Cina Selatan. Reaksi Cina bikin syok, Amerika Serikat siap dihantam. Ketegangan di Laut Cina Selatan telah meningkat dalam beberapa hari terakhir. Hal ini dikarenakan kapal perang Angkatan Laut Amerika Serikat tertangkap mengintai kapal induk militer Cina. Rekaman telah muncul di media sosial, di mana diambil oleh perwira Angkatan Laut Amerika Serikat di kapal perang Amerika Serikat di Laut Cina Selatan. Video tersebut menunjukkan bahwa mereka berada tidak jauh dari Liaoning, kapal induk militer Cina yang tengah melakukan latihan militer. Dilansir dari express.co.uk pada Minggu 18 April 2021, Alex Luk, seorang ahli militer Cina, men-tweet foto dan video yang pertama kali diposting di platform media sosial Cina Weibo. Foto bagus dari grup operasi Liaoning dibayangi oleh DDG Amerika Serikat, sebuah FFG 054A dan DDG 052D terlihat di belakang kapal induk. Dan rekamannya, perhatikan pendekatan J-15 dan pendaratan ditangkap. Disebutkan bahwa foto dan video itu disebar sendiri oleh para perwira Angkatan Laut Amerika Serikat sekitar beberapa hari yang lalu.
Tampaknya para perwira itu berada di kapal perang Amerika Serikat yang melacak sedang Liaoning. Pada hari Senin lalu dipastikan bahwa kapal induk Cina Liaoning memimpin latihan angkatan laut di dekat Taiwan. Amerika Serikat sendiri disebut mengetahui fakta itu dan segera menyuruh kapal USS Mustin untuk membayangi kelompok kapal induk Liaoning. Amerika Serikat merilis foto yang menunjukkan USS Mustin, sebuah kapal perusak berpeluru kendali, membayangi Liaoning dalam sebuah langkah yang menurut para analis dirancang untuk mengirimkan pesan yang jelas kepada Cina. Foto yang tersebar di media sosial itu sendiri memperlihatkan kapten kapal, Komandan Robert J. Brinks, dan wakilnya Komandan Richard D. Steele sedang mengawasi Liaoning yang jaraknya hanya beberapa ribu meter. Sebenarnya tidak ada masalah dalam foto ini, karena perintahnya kapal Amerika Serikat hanya membayangi kapal Cina. Namun pakar dari Cina menganggapnya sebagai ancaman. Seorang analis Lu Lixi, mantan instruktur di Akademi Angkatan Laut Taiwan, mengatakan foto itu adalah sejenis perang kognitif dari Amerika Serikat saat ketegangan di Cina Timur dan Selatan meningkat. Dalam foto tersebut, Komandan Brinks terlihat sangat santai dengan kaki menghadap ke atas kapal Liaoning hanya beberapa ribu meter jauhnya. Sementara wakilnya juga duduk di sampingnya, menunjukkan mereka menganggap enteng rekan-rekan PLA mereka. Foto ini jelas merupakan perang kognitif untuk menunjukkan bahwa Amerika Serikat tidak menganggap PLA sebagai ancaman langsung.